Alai adong piga-piga sian literasi na dijaha tingkatanna. Kan adong do tingkat dongan sapanganan manuk, sapanganan dalu-dalu, sapanganan lombu, dohot sapanganan horbo. Jadi didokkon allat ni ompung martinodohon, on do na mardongan sabutuha. Didokkon adong na mandok songon i. Nah, gitu. Berarti molo tingkat ni ompung na martinodohon berarti dongan sapanganan. Horas ma di hita pomparan ni ompunta Raja Silahi Sabungan siualu turpuk na marhaojahan Silalahi Nabolak. Horas. Materinta borngin on i ma na dongan sabutuha dohot dongan tubu. Dia do perbedaan ni on, asi tangkas ma tapaihut-ihut. Na patorangkon i ma Ompung Depan Sialoho boru Siagian, dohot Ompung Mamora Sidabariba boru Siagian. Iya. Asa tangkas ma tapaihut-ihut sian narasumberta. Iya. Partingkian on dipasahat hami ma tu amang tua, boti ma. Horas ma di hita pomparan ni ompunta Raja Silahi Sabungan siualu turpuk na marhaojahan Silalahi Nabolak. Horas. Pasti las roha borngin on ate. Ala torop hita ro, ro muse angka ianakkonta naposo bulung. Pangkirimonta nian asa tu ari-ari na mangihut, ro ma nian angka garda-garda terdepan on na laho sipatujolo tu angka ari-ari na naeng ro ate. Jala mangkirim hami tu hamu angka ianakkonnami, naeng ma hamu gabe penerus ni pomparan ni ompunta Raja Silahi Sabungan siualu turpuk na marhaojahan tu Silalahi Nabolak. Molo tabereng do angka hami on nuaeng on, nga termasuk ujur be on ate. Hamu do siandalhonon tu angka ari-ari na mangihut. Alani, lean hamu ma roha dohot pingkiranmuna demi kesinambungan ni adatta, i ma adat Batak na uli tu angka ari-ari na mangihut. I ma pangkirimonnami tu hamu angka ianakkonnami ate. Horas ma di hamu. Horas. Jadi molo tabereng andorang so sahat hita tu materi i ma dongan sabutuha dohot dongan tubu, jumolo ma jolo dipaparhon hami tarsongon dia do na jotjot tajumpai perkawinan di hita halak Batak ate. Molo tabereng do on ama. Olo do ama on, sada ama. Dua ina. Tu ina siparjolo. Ina paduahon. Adong muse sebalikna. Ama sada, ama dua, tu sada ina. Siopat ama. I do kan? Adong dope. Ndang i do marhite-hite angka tarombo na dijaha sian sumber-sumber literasi, adong opat amana. Ndang i do ama sada, ama dua, ama tolu, ama opat, tu sada ina. Adong ate. Adong do songon on kan? Adong. Rata-rata tarsongon on do ate. Adong do ama martukar tu inana, adong do, uli? Adong. Hea do bege hamu on? Ama, ina, ina sada, ina dua. Mula-mula on do marrumah tangga. Dung i martukar songon on. Hea do bege hamu i? Ndang adong. Alai molo ina sada ama dua adong. Hea do masa songon on. Marrumah tangga on jolo parjolo. Ndang i do? Sirang. On marrumah tangga sirang. Jadi on so, jadi on so. Ndang hea ibege hamu songon i? Jarang. Jarang. Alai adong do kan? Adong. Adong do kan? Adong do kan? Mungkin adong, ndang hea ibege da be. I do. Alai ama dua sada ina adong. Tukar. Daong. Inanta i sada, amanta dua. Ima tong songon Cikarang. Na didokkon patorangku dia kan, kan. Iya. Sirang. Jadi martukar nasida. Iya. Adong. Ya, di, di. Jala huida. Iya, baik. Tingki dia kosokku. Iya. Jadi molo sada ama, on, dua ama, sada ina, on tarjujut, ndang i do? Iya. Olo do on marpadan on, ni on. Asing marga ni on, asing marga ni on, ndang i do, alai sisada ina, adong do na mandokkon on dongan saboltok. Dongan saboltok. Tapi molo tu Sitompul, kayak gini semua ini. Iya. Amang tua do mandokkon, ya, ya, tori hapal amang tua nanti. Kebetulan bere ni Sitompul. Bere ni Sitompul. Ndang i do, kan? Dua ama marpadan on, gabe dokkon ma dongan saboltok, sada sampulu tua. Ate. Nah. Ada umpamana dua, berarti dua marga, be? Ya, dua marga. On margana asing, ndang i do? Ndang sarupa, lain marga. Oh, lain marga. Iya. Ndang i do? Ya, marpadan ma on. Na adong tabege padan dongan saboltok. Ate, i do? Nah. Saonari laho ma hita tarsongon on do ra rata-rata te. Molo adong pe annon na asing sian on, mungkin ra, alana taboto, tarsongon on ma ra, perkawinan na masa di hita halak Batak ate. Adong hira opat. Ndang i do, anu ni. Tarsongon on do rata-rata. Nah. Jadi, molo sada ama, dua ina, sorang anakkon ni on, anakna. Anak ni on. Aha do goar ni on? Dongan tubu do manang dongan sabotua? Dongan tubu. Alana dua ina. Dongan tubu do kan? Iya. Molo on, amana, on, asing, on, sada ina. Oh, goar ni on. Dongan saboltok, ya, merek i. Dongan saboltok, dongan saboltok. Dongan sabotua. Artina, sapangarurutan songon didokkon ni amang uda, Ompu ni Sinomorang nangkin, sada pangarurutan. Ndang i do? Jadi, tarsongon on, ate. Dalam hitungan matematika, adong do na didokkonna sada himpunan. Ndang i do? Sada himpunan. Nah, alai di dalam himpunan on adong muse himpunan na asing. A, B. Ndang i do? Jadi, didokkon ma B adalah subset dari A. Atau kebalikannya, A adalah superset dari B. Jadi, artinya bahwa dongan sabutuha itu adalah bahagian daripada dongan tubu. Oh, da? Bahwa dongan sabutuha itu adalah bahagian dia dari dongan tubu. Alai ingot hamu, dongan tubu, dia belum tentu dia dongan sabutuha. Da? Dongan tubu itu belum tentu dia dongan sabutuha. Alai dongan sabutuha on sudah pasti dia adalah bahagian daripada dongan tubu. Alani i do, molo di Dalihan Na Tolu, tangkas do didokkon disi non, ima Dalihan Na Tolu i, Manat mardongan tubu. Elek marboru, somba marhulahula. Ndang didokkon disi on manat mardongan sabutuha. Mardongan tubu do kan? Iya. Jadi hita ma nian sude pomparan ni ompunta Raja Silahisabungan on, dongan tubu na marhahamaranggi. Do, na marhahamaranggi. Sarupa do didokkon ni amanguda Ompu Gia i nangkin, ndang i do? Pas do i, terlalu rendah sungkun-sungkun i on, ndang i do? Alai di dalam rendah ni sungkun-sungkun on, di angka naposo, angka hita on mungkin asa tangkas taboto. Aha do dongan sabutuha, aha do dongan tubu. Jadi molo secara kekerabatan do, dia do na umjonok on? Dongan sabutuha manang dongan tubu? Dari segi aspek kekerabatan. Kekerabatan. Sama dongan tubu. Hah? Dongan sabutuha. Kekerabatan. Dongan sabutuha. Sudah dong istilah kerabat kalau udah sabutuha. Nggak sama kalau di dua kekerabatan, kalau dongan tubu. Umai. Ada perkenalan. Aha margam. Oh, nda ngerti dah. Hubungan kekerabatan. Ke darah, darah, darah. Jadi artina, on ma ate. Alai adong piga-piga sian literasi na dijaha, songon didokkon ni amanguda Ompu ni Sinomora on nangkiningan i on, ndang i do, adong tingkatanna. Kan adong do tingkat dongan sapanganan manuk, sapanganan daludalu, sapanganan lombu, dohot sapanganan horbo. Jadi didokkon, allat ni ompung martinodohon, on do na mardongan sabutuha. Didokkon adong na mandok songon i. Ndang i do. Berarti molo tingkat ni ompung na martinodohon, berarti dongan sapanganan manuk ndang sahat tu dongan sapanganan daludalu. Molo nunga sapanganan daludalu berarti lima generasi hu ginjang. Ndang i do. Nah, jadi ompung martinodohon nuaeng berarti pas do i toru ni lima sundut do i kan. Asa tangkas taboto ate. Jadi secara matematika molo adong hita marsiajar na jolo himpunan, ndang i do, bahwa misalna A himpunan semesta atau universal, ndang i do, adalah bagian-bagiannya, itulah subsetnya, bahagiannya. Jadi molo secara matematika patorangkon, na mardongan sabutuha adalah subset daripada na mardongan tubu. Atau kebalikannya, bahwa dongan tubu itu adalah superset daripada na mardongan sabutuha. Asa tangkas taboto ate. Ate amang ate, asa taboto na saleleng on, aha do bedana dongan sabutuha, aha do bedana dongan tubu. Nah, jadi molo suhut paidua inna, suhut paidua, ndang paidua ni suhut, suhut paidua, berarti halak i ma inon. Ndang i do, nasida ma inon. Alai molo paidua ni suhut inna, boi ma hita sude angka na marhahamaranggi pomparan ni ompunta Raja Silahisabungan. Ate. Tarima ra na boi dipatorang hami, ndang pola ganjang ate. Jempek alai boi bermakna. Ate, tung adong na hurang tangkas di panorangion nami, partingkian on dipasahat hami tu hamu angka amanta raja. Boti ma. Adong na manungkun? Molo Ompu Gia. Nah, jadi mulai do ma di narasumber nami. Na patorang tutu, aha do perbedaan ni dongan sabutuha dohot dongan tubu. Ya. Denggan-denggan pe diihut hami, ya. Alai adong saotik na hukoreksi dison, jala manungkun ma hami. Aha do perbedaan ni sabutuha dohot saboltok? Saboltok sabotulna sarupa do sabotulna pengertian dohot sabutuha. Ya. Ima, mulai ate. Ya, sasintongna, Amanguda, mungkin songon on ate. Hudokkon pe nangkiningan on, adong na mandokkon on dongan saboltok. Ndang i do? Ra na mambedahon do na Amanguda, alana amain on beda marga. Beda marga. Ndang i do? Ama na parjolo marga A, ama na paduahon marga B, alai dengan ina na sarupa. Jadi kesepakatan ni halak on, Amanguda, mungkin kesepakatan ni marga i, ndang didokkon na mardongan tubu, na mardongan sabutuha, na didokkon ma dongan saboltok. Ndang i do? Sasintongna nian pangantusion do sarupa do, alai mungkin ra sian parian-parian i non, variasi i non, marga tersebut memilih dongan saboltok. I do hak ni nasida do i. Anggo pangantusionna sarupa do i. Ate. Tergantung do i ate. Annon pe annon sarupa do i do, tangiang do martangiang. Sasintongna sarupa do. I do tinggal memilih yang mana. Alai alana secara Kristen on didok ma martangiang. Dua pe hupatorang ate. Jadi sarupa do i. Dia memilih opsi, dua opsi itu. Mana yang cocok untuk kita? Alai mandokkon, on ma tapillit dongan saboltok, ya hak dia. Alai anggo pangantusionna i menandakan itu bahwa satu ina. Artina sumberna i non sian butuha ni sada ina, si rahim ni yang sama dengan rahim yang sama. Tarsongon i ma na boi hu, ndang boi tambai, ate tung tambai ma uda. I do pasti sebenarna. Asa didok dongan saboltok antong, holan sisada ina do alai i antong. Sada ina alai ama berbeda. Molo didok na mardongan sabutuha, berarti sada ma ama, sada ma ina. I do tong. Jadi pas do songon na pandok ni nangkiningan narasumberta, asa dibedakan do perbedaan i bahwa marga ni ama i berbeda. I do asa didokkon ba dongan saboltok. Songon i ma ra. I do be, adong do be? Adong na manungkun? Nah, iya deh. Jadi agak aneh do hurasa pengertian ni on ate. Molo lagi mangolu ansa ama on, sada ina, dua ama dipake. Jadi ise do sabotulna sandiri diboto keturunan ni on? Sian na sada manang sian na sada? Oh iya. Oh iya. Oh, sungkun-sungkun ni Amang Uda Ompu Gia, terjadi sada ina, dua ama, dua biang. Dua biang. Mangolu do haduana ama on. Olo. Manang salah satu nunga mate, dang i do? Iya, itu. Itu bisa terjadi, dang i do? Sama-sama mangolu, manang satu mate. Dang i do bisa jadi. Alana, ai sirang rumah tangga ni sada ama na parjolo on tu ina on, itu naung sirang do. Bukan poliandri, bukan. Ini berbeda, bukan poligami ini, bukan. Dang i do. Cerita ni on bukan cerita poliandri do, poligami. Molo poligami berarti kan dua inantana, sada ama, dang i do. Molo poliandri, inantana sada, amantana dua, alai sama-sama mangolu. Iya. Daong antong, sama-sama mangolu, alai status masih sebagai suami kan i do nuaeng, on daong antong. Oh. Ah, salah satu. Maksudna saja resat di babuat tong. Ah, i do, daong, daong, daong. Ndang na poliandri, artina, songon didok ni Amang Uda i, molo poliandri sada ina, berarti dua amana sude status ni on masih sebagai suami. Haduana, dang i do, daong antong songon i. Ndang adong masa songon i di hita. Adong huboto tukang jamu do adong poliandri. Sada amantana dison, sada di Jawa. Alai ibana ma i ndang dohot di hita i. Mauliate ma. Toho ma tutu, bah. Sungkun-sungkun na denggan do i. Adong dope? Ida ma ra ate. Ida ma ate. Ra, ndang pola ganjang, holan pangantusionta do, asa tangkas taboto aha do na dimaksud dengan dongan sabutuha, jala aha do na dimaksud dohot dongan tubu. Nah, mauliate ma di hita saluhutna, marhite-hite parsiajaranta borngin on, lam pamoraon pangantusionta be. Marsangap ma Tuhanta, marsangap ma Ompunta Raja Silahisabungan, marsangap ma nang hita pomparan ni Ompunta Raja Silahisabungan siualu turpuk, na marhojat tu Silalahi Nabolak, horas ma di hita. Horas. Ya.